Hello, azarüti, nührü apüm te anyanye tsü. Ihsanü chinyi lesson mütikehde, Abüdongba dangkhidangnang thsanung, dangkhidangnangre. Ninglang liba Uwa, nü neng amüsa thsang, nü yanglih rong, ninglang khüta liro, limih la hütsüroh-i thsang. Nyümong mükhu tsuyongnung ihrü khyang chinyi khülo. Ko, ihrünü khüta parü mülang pehjüro, hütsüroh-i ihrü mülang pehjüng. Ko, atsa tsüla ihrü tenü, ta amütsaba lanü ihrü khümchong. Tunüo yanglih zii ko ahechi nü lümthsang. Amen. Chinglang ihsa class 5, Chingiti apüm, first year, lesson 5, anyichoba münga, Tsingrangba shangrü, hiyo ihsanü nyichonung. Azarüti nührü apümrü, nührü müyangrü, nü yo best friend, nü yo class friend ti, school friend, nü yo kurümrü, nü yo friend ti, lima do, ihsa apümnü ihsa yo müyangrüti zakre. Chingi lang tsünü ihsanü, khüta sa Tsingrangba chah shangrü thsanung. Hiyo, Abraham yo yukheh akhikyo lanü ihsanü nyichonü wünung. Ihsanü lesson la müroide, akhudiba alümkehnung yu khüdu ita khire. Abraham-nü Tsingrangba chah yutsicho, ko abi yutsinü Tsingrangba-nü abi amüsa kang khehchocho. Hütsünü Abraham te Tsingrangba shangrü pü tsicho. Jakob 2 arü 23. Ade Abraham yukheh akhikyo lanü ihsanü nyichonung. Tsingrangba-nü Abraham te abi akang müchongchaba tsünü linung nengdang mütam asilang wünung tsingdhingcho. Tsingrangba-nü Abraham te tsingdhingcho. Ko Abraham-nü müisenü liba akukhi, aku ko jünirüti, ko abi yo ashangrüti, apüm pehjünü mümüdheba lih mütamlang wünung Tsingrangba chah yutsinü abinü wücho. Abinü müinü liba akukhi kha atsuzarüti, abi yo shangrüti, ri apüm abinü, ko aku abi present khala apüm yaro hütsü aku tsürisü pehjünü abinü Tsingrangba chah du yutsinü abinü wücho, Tsingrangba lih mütam asilang ching wücho. Dade, arüh alih asilang wüko, hütaba Abraham-nü aphale Lot, aphale Lot, abi khyang, arüh alih mütam asila wüde, Abraham-nü akhudiba alih mütam asi tsüla, alih mütam, mümüdheba alih mütam asi tsüla, amüla lila, abi aphale Lot khyang, akhudiba abi yo share, ta, abi yo share type sü, khyünungba, abi khyang amüi ta achoma ngusohnü, abi aphale Lot khyang jücho, throcheh soso. Khode Tsingrangba-nü abi te, hütsü akhudiba khüdu adela anyüla müroide ihsanü first hiba. Lümdhing, nü müyangrü khüdunü, nü müyangrü khüdunü nü khyang, mümüdheba lila, mümüdheba lila, hütsülang wüng, hütsülang wüng pü yoha, nünü wü müwünung. Ihsa la tronü müwünung mah da, mürola, tu müliba la, sü müliba la, ihsanü wünung tronung mah da, tange, Abraham la, amüsi mülanü, Tsingrangba yo shangre nü, ihnü abi yo yu nyinung, ta nü abinü tsü, chungchehnü, Tsingrangba yocho nyinü, abinü, lih mütam asi, khüiba, Tsingrangba-nü yocho, abinü tsülang wücho. Ko ade, hila thali anyüla Abraham-nü nguchi atsa nguchiba tsü. Khode Tsingrangba-nü Abraham te Moria zonglang wüpü atsudhre Isak tsü müpüjünung yocho. Abraham-nü atsingdhingba tusü mülipü ayocho nyicho. Tsü, hila yoba, Tsingrangba-nü Abraham te yoba tsü, Moria zonglang wüng ko atsudhre khüiba Isak licho, abi tsü müpsehnü müpang, pü yocho, hitade, abinü yocho nyinü pü khanü abinü, hütsü Moria zonglang atsudhre lowünü, müpünungba, yocho nyinü abinü, nguchicho. Adela lümthing. Nü müyangrü khüdunü nü khyang hiroh-i nü yo best friend, mahkhang tsü nü nirü, nü nirü achangda, nü nirü achangba khyang müpsehnungba yokha nünü müthsanung mah do? Nünü tsü münguchinung mah do? Tange abi la Tsingrangba chah, yudsinü Tsingrangba chah, jingdringnü Tsingrangba chah, yudsinü libanü abinü Tsingrangba yocho nyinü khüiba abi khyang yobe müpsehnungba kheba mütümlang wangbe yocho abinü tsü mütümlang atsudhre tsü loba müpsehnungba thsacho. Tange ting Tsingrangba tsü abi tsü Abraham khyang test thsachoba do epsa? Aje yo müpsehko, müpsehnungba müyo, tange süla test thsadingchoba, abinü, abi chah yudsi müyudsinang, abi yo yudsi tsü test thsadingchoba. Tade, Tsingrangba-nü answer tsü tu ngucho, Tsingrangba-nü nguba tsü, ho, abi tsü Abraham tsü yujenü, I khyang yo nguchi nguchile, ha? Abi tsü yo yuje, I shangre adela, hita sü abinü, Tsingrangba-nü, Abraham chah, adela, lungtinü, abi yo best friend kangcheh, ta yore. Hütsüeko, ade ihsanü, hila nyichungiba, Bible verse, Johan 15, arüh 14la. Hita tsitsanü yole. Ko, ihnü nührü te tu mülaro, hütsü nührünü nguchikhang, nührü I müyangre. Ihsanü ade Tsingrangba chah khüta müyangrü thsanung. Ha? Tsingrangba khyang khüta sü shangrü thsanung. Hütsü yolang tsü la Johan. Johan 15, Johan 15 verses 14. Hila nungtsanü yoba lile. Thali khire, ko ihnü nührü te tu mülaro, hütsü nührünü nguchikhang, nührü I müyangre. English lang ta khire, "You are my friends if you do what I command you." Tsü, la tsitsanü yoba lile. Tsingrangba-nü tutu yoro, ihsanü tsü nguchikhang la, ihsa tsü abi yo müyangre. Tsü. Hütsünü, ihsanü tutu atsa nguchinung, tutu nguchinung, nguchiti tsü to khala, ihsanü yuje chonung tsütale, nü, khüdu tsü yuje chonung lede, nü jünirüti, nü taurüti, nü yo müyangrüti, süsü sangi nü lede yuje tsü chonung tsütale, hütsü khangla, nü tsü Tsingrangba yucho nyiko, ko nünü amüi linung tsütale, khüdu khüdu te amüi, ko achomang linung tsütale, ko nünü shangrü te sü, süte sangi süla, nünü mülang pehjütaba nü, nünü mistake thsakhangla mülang pehjünungba nü, müngi arühnü mistake thsade nünü arüh khyang mülang pehjünungba, forgiveness, hütsü linung tsütale, ko nünü yucho nyinung tsütale, yucho nyinung tsü, nü nirü tsü, nü yo afü tsü, nü yo amung tsü, nü ta, nü u tsü, nü müyangrüti tsü, nünü yucho nyinung tsütale. Nü, nünü khode arüh yucho nyinang, hütade nü tsü, nguchi atsa nguchiko, Tsingrangba-nü yoba tsü, nünü nguchiko. Nü, hitade nü tsü, abi yo shangrü kangrang. Ko, Tsingrangba-nü chotaba tsü, ihsa te chotaba tsü, khüta sü chotaro khala, through nü yo parents, nü yo parents, nü yo mami paparünü yoba, nü yo afü ani, nü yo teachers tinü yoba, hütsüri khode yucho nyinang, hütsü tsü, Tsingrangba yucho nyichoe nü tsü. Tade nü tsü, abi yo shangrü kangre. Tsüta lile. Nührünü Jisu, nührünü Abüdongba yo phone number mümüdheo? Mümüdhe a, khürünü müdhenung thsanung kohle, te mümüdhenü likhangla, Tsingrangba yo phone number tsü Jeremiah 33 verse 3. Hila, hita thranü lile, ihnü ade khiyonung. Ite tsing ko ihnü lalingnung. Nührünü mümüdhecho ihnü anyemüyangnung ko anyekanung yu yonung. Hita yoba lile. Ihnü English tanü hita khire. Jeremiah 33 verses 3. Hila. Hita khire. Call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know. Na, nünü khode khode sü, nü mükyangnü likhang, mükyangnü problem la likhang. Nünü atsütakba tunü likhang la nünü hiba Bible verse lümkeng ko nünü Tsingrangba chah, Tsingrangba khyang tsing. La abi yoba tsü abi te tsing, dagang nünü. Nü tu tsütakro, nü tu yangchiro, nü tu tsangiro, hütsü apüm Tsingrangba nü khyang lalingchonung ko abinü, nünü mümüdheba sü, nünü mükhenyi, nünü khenyinü lile tangi nünü müyochehba sü, apüm nü khyang müwajünung. Hütsü abinü yobe liba tsü, hütsüta lile. Hütsünü hiba verse hiri nünü alede lümkehnü ling, dagang nü tsü amüwa thsanung. Nührünü nü müyarü kung, nü müyarü nü te, nü hita akhalanü ta ngase ihnü rangnung. Hita yode, nünü hütsü yudsi müyudsinung nünü abi nü müyarü te. Nünü yudsi müyudsinung. Atüzü, nü müyarü nü che yale, nü akhanang yale, nü müyarü apelang yale, hitade nünü nü müyarü te, akhalanü ta ngase, hita ihnü rangyenung, nünü tade, nünü yudsi müyudsinung nü müyarü te. Khürünü yudsinung, khürünü müyudsinung. Tunüo khala, nünü tu thsabanü yudsinung khala, nünü khode abi te trust linang. Nünü khode abi te trust linang tade, nünü abi te bisas thsanü, abi khyang trust thsanü, abi khyang yudsinü, nünü tsünü abi akhalanü ngasenung. Ta nünü khode abi chah müyudsinang, hütade nü trust müthsachehnung. Hütsünü hila yonyiba tsü. Nünü khode Tsingrangba chah trust thsanü, nünü tutu thsa apüm nünü akohba ngunung. Hütsü yonyirübai. Tsüko, jingnü tsü nyichoba, Tsingrangba chah khüta shangrü thsanung yo, hütsü yo. Hilanü ta, akhi kyolanü ta, nührü khyang changdare, müso. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship his holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing our song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship his holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great, your heart is kind. For all your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons of my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship his holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship your holy name. Anyanya tsü azarüti, lungtire chünyangsü nührünü khütang lungphinü yinyale konü lungtire. Hila chünye ihsa Teens Club la pathsa lesson mülichonü chünyang ihsa te changdanyeba tsü Paul-nü ihsa khyang thsachichoba nengdang changdanyere, ko ihsa müchangnü tingkonü ihsanü lango nyichonung mükapnung. Hila ihnü chünyang azengtacho ihnü throchinü liba, ihsa lede müthinü liba, khichinü yaba azengtacho khode lile, Ephesianrü thüro arüh khüdulanü asang. Ihnü ta khire, azarüti, palu turü te Abüdongba la yochongi, tunüo hi atsalang arüh nührü müwajünung nengdang ko limih la nü kutsap linung nengdang. Arüh asang, nüu ko nüta jingring trang, hiba yuzeng tsü anyingchocho keba akhudiba yuzeng lile. Hiba hi azengtacho tsü lede ihsanü yuchinü liba azengtacho khüdu lile. Chünye chünyangsü ihsanü azengtacho ihnü tu yongiro lango desü ihsanü nyichonung mükapnung. Ihsanü hiba hi ihsa yo present society, ihsa yo lili, ihsanü thingnü müdhe khangla, ihsanü azarü chah nü, azarü chah ihsanü thingba, mahkhang azarü chah ihsanü nünonü ihsanü azarü khyang toba tsü khütubinü pa lile nü, ahi azengtacho la, azengtacho bekhyah la thing khangla. Hila ate ihsa yo present stage la ihsanü thing khangla, present ate yo life la ihsa yo akang la ihsanü thingnü müdhe khangla. Azarüti adrong yocho münyinü thsare, nührü müthsanung kohle, tangi süla. Azarü adrong yocho münyinü turünü lesson khinye süla mükhinung, palu nengdang khali turü nengdang lümnü mükhinung, mahkhang la lango nguching khangla müthsanung konü, atsalangnü yo khangla, palu thsanung, palu nengdang nü, turünü la azarü müichonü yocho khali, azarünü la turü nengdang roh-i tusü münguchinung, müthsanung, mahkhang la hita yocho münyinü hita thsaba ihsanü ngure. Hila azarütinü khütang kukhi khüdula azarütinü tu khütang tase zinü abi arühnü tu müthsanung, münguchinung, thsanyide thsa, müthsanyide müthsanü lichoba ihsanü adrong ngure. Nü, ko turünü hütsü tsü müilangnü ko arühnü nyichichonü turünü adrongnü azarü pohki lire. Nü, azarü yocho nyinü lichoba ihsanü ngure. Tangi ihsanü Old Testament yangwünung. Nü ahi azengtacho la thingthinung. Ahi azengtacho la, ihsanü ahi azengtacho bekhyah la thing khangla, ahi azengtacho rünü, nü Old Testament bekhyah la, arühnü azarünü turü khyang disrespect thsaba tsü se se mükyoyachi konü yore. Nü ko Mosa yuzeng la, arühnü kha kha ramenü nguchiyachi konü yore. Ko arüh yo yuzengba tsü tuo khangla, azarü sü yocho münyiro arüh tsü lungnü kingse müpsehyachi konü yore. Nü, ihnü lungtire chünye hütsüba sü ko yuzeng tsü bichi khangla, nü ko ih sü mii hila akang mülinung. Nü ihsa apüm tsü süpa linung e konü lungtire ihnü la. Ko ahi azengtacho bekhyah la, Mosa ro bekhyah la tsü, arühnü palu tsuzarü minü, nü, palu tsuzarü minü slave thsanungba nengdang, parü kulirü thsanungba nengdang minü iyachi konü yore, hütsüba bekhyah la, nü, ko family khüdula, kukhi khüdula tsü au ko ata tsü ta, khütang tase zinü, arühnü tu nguchingiro, azarü chah tsü nguchinü liche konü yore. Hila, ate ihsanü, ihnü azengtacho khiba hiba ihsa asi azengtacho lile, New Testament. Hiba hi asi azengtacho la, Paul-nü Jisu Khrista robo khanglang amüi khunü khai ihsa te thsachicho hütsüba tsü, Paul-nü sü sü ko abinü thsachichoba ihsanü ngure. Hila Ephesiarü thüro arüh khüdulanü asang ihsanü thingnü müdhe khangla. Hila yutse anyüh khütang tsitsanü yoba lile akhudiba tsü tuo khangla, children obey your parents. Azarüti, nührü yo turü yocho nying konü ihsanü ngure. Hila Kolosirü asang arüh mükyala minü ta yoba lile. Azarüti, lüpcho la turü te yocho nyinung tsü Khrista khüdu anguchinung. Tunüo hütsünü Tsingrangba künyangsohre konü yore. Nü, hütsünü Tsingrangba künyangsohre. Tu thsanungba ihsanü tsü turü yocho nyinungba o khangla, ihsanü turü yocho nyinungba tsü khütang, tu thsanungba khütang important khüdu liro khangla, hütsüba tsü, hütsüla tsü ihsanü turü yocho nyiba la tsü Jisu Khrista künyangba khüdu ihsanü ngure. Nü azengtacho la yocho kyo. Ko Jisu-nü abi au yocho nyichore, ihsa minü, ihsa palu yo turü, limih la liba turü khyang yocho nyinungba nengdang Jisu-nü sü ihsa khyang khangre. Ko anyüba la tsü Paul-nü yoba hila points anyüba tsü tuo khangla, nüu ko nüta jingring trang. Honor your father and mother konü yoba lile. Nü? Ihsanü khode, ihsa yo turü jingring trangnü, hütsüde ihsanü, arüh khyang yocho nyinung. Na ihsanü arüh yo chonginung. Ko hiba hi chingring tranungba hiba hi tsü commandment khüdu lile. Mosa yo thüre yuzeng li mah do, Ten Commandments Mosa-nü chapa liba yuzeng hütsüla akhudiba yuzeng lile. Ko akhudiba yuzeng tsü tuo khala, nüta ko nüu chingring trang. Yuzeng la yoba lile na nüta ko nüu chingring trang. Hiba hi khai yuzeng chapa liro hütsüla tsü, yuzeng la tsü blessing ko na curse khüdu lile na. Yocho nyicho, yocho nyiro nengdang amüwanung ko yocho münyiro nengdang amiliba khüdu ihsanü ngure. Ihsanü khode ihsa yo turu khyang yocho nyinung. Na khode ihsanü turu yo yocho nyinung tikiro nang, hütsüla ihsanü family khüdula ihsanü yocho nyi tikiro nang, hütsütade ihsa yo family khüdula tsü ihsanü atsauba la liwünung. Hütsü khunü kukhi khüdula ihsanü chingring chonü, ihsa turu khyang chingring chonü tikiro tsü, mama thekonü ihsanü apalang wüde minü, ihsa yo, ihsa tenü azirü shirüde, ihsa yo elderly people shirüde te ihsanü chingring chanung tikenung. Na ihsanü chingring chanung tikenung. Ko hütsüba khala mülung la ihsa apüm tsü society la lirü nyitsarü thsachonü. Mülung la society la ihsanü wüba thsade tsü, arüh yo yuzeng, na khai rules külüpba liro, government nü khai rules külüpba liro. Ihsa yo environment, ihsa yo society atsanü liwünungba shulüm tu külüpba liro. Hütsüla tsü ihsanü yocho nyinü thsanung nguchinung. Ko hütsü du mah konü, nührünü schools tila, mahkhang nührünü college tila züduba lide, nührü yo principals ti, teachers ti khyang nührünü chingring chanungba hütsüba tsü tikehpehnung. Hütsü khunü, ihsa palu turüti, mahkhang ihsa yo azirüti, khai liro apüm khyang ihsanü chingring chanung tikehde tsü, mama thekonü nü ko ih ihsa Tsingrangba khyang chingring chanung tikehrüba khüdu lile. Ko hila ihnü yocho kyonü, yutsi anyi words anyi khai, Paul-nü chapa liro words anyi hütsüba tsü obey, na yocho nyinungba ko chingring chanungba nengdang khai yoba liro, hütsü nengdang tsü consequence mii lile na, ihsa chah chingring mükiba sign khüdu likhangla, na disrespectful attitude ihsa chah tsü hütsüba likhangla, ihsa hütsü khunü, na family khüdula, ihsa kukhi khüdula tikehrü tsü, family khüdula tsü, ihsa yo turü khyang, na ihsa yo au, ihsa yo uwarü khyang, ihsa yarü khyang ihsanü lasih mütrung sohre konü yore, na ihsanü lasih mütrung sohnung, ko hütsü du mah konü arüh khyang tsü lungri sohnung, na kukhi khüdu tsü adela hütsü thsangyangnung tikehrüba, kukhi khüdu thsangyang tsü mülung khüdula lirü tsü, hütsü khunü society mii thsangyangnü tsire, ko hütsü khunü, na Tsingrangba yo rilong ihsa chah ropehnung. Na rilong ropehnung, ko hütsüla tsü ihsa tsü amüwanung mülipehnung ihsa akang la. Ko consequence anyüba la tsü tuo khala, ihsa chah tsü sign atsa, chingring chaba yo sign kang li, sign likhangla, respectful attitude tsü ihsa chah likhangla. Hütsü ihsanü turü khyang chingring chacho khunü, turü künyangnü linung. Kukhi khüdula künyangnü likhangla automatically society khüdula sü künyangnü society sü atsauba la liwünung. Na society sü tsanü liwünung. Ko hütsü khunü Tsingrangba sü ihsa kukhi la zehnung, mülung la society la sü zehnung. Ko ihsa khunü kukhi khüdu künyangsohrü tsü, ihsa khunü mülung khüdu society khüdu künyangsohrü tsü, hütsüla tsü amüwanung linung. Azengtacho la yocho kyonü, amüwanung tsü ihsa chah linung ko ihsa kutsap linung. Na, ihsa kutsap linung. Hütsünü hila Paul-nü Christianrü tsuzarü khyang, na, Tsingrangba müirü tsuzarü khyang, abinü thsachichoba khüdu lile, hiba hi azengtacho tsü. Hütsüeko, abinü thsachichoba tsü yocho nyinungba nengdang thsachichoba lile, ko hiba hi tsü turünü, mahkhang la aparü khürünü, na, amütsalang nguchide, eba nguchinungba hütsü nengdang mah. Tangisüla, khaila Tsingrangba künyangro, na, khaila Tsingrangba künyangro, khai ihsa palu tsanung shulüm khai ihsa khyang thsachiro hütsüla tsü yocho nyinü nguchinungba nengdang yochoba lile. Nührü teens ti lile, teenagers lile, mama thekonü, za hiba hi teenage bekhyah nührünü khutsi benung, nührü shutsa la ziba bekhyah khüdu lile ade. Ko hiba hi nührünü, ade hiba hi bekhyah la nührünü palu turü khyang thsange, mahkhang la nührü tenü azirü khyang thsange sü nührünü chingring chonü tikeh khala, yocho nyinü tikeh khala, hütsüla tsü amüwanung linung, ko hütsüba tsü nühnü yocho nyinü tikehba tsü, hütsü nü zichi hütsüba sign kang li tsü lede li tu linung, na, nü chah tsü lede li tu linung. Nü azarü khüdu thsange süla nühnü lede parü khyang chingring chonü ta thsa khala, nü nyümong khüdu nü zide parünü sü nü khyang chingring chonung, na, chingring hiba hi chaba hiba hi tsü respect khai liro hiba hi tsü, ihsanü give and take, give and take e. Ihsanü chakhala ihsa ngunung. Hütsüeko, nühnü azarü ko bo ile ta müthsanung konü mülüm konü. Nü azarü khüdu thsange, nü yo sign kang li atsa khai liro hütsü tsü khodesü müchanung. Hütsüeko, nühnü hütsüba tsü bichinü wükhala. Mümüdhekonü ihsa nührü zinü lide, amüwanung ngunung. Hütsünü Paul-nü ihsa khyang tsachicho kyonü, ihsanü sü dangkhidangnangnü, ihsa yo akang la, ihsanü atsauba lanü, saying kang likhai atsa, tsü ihsa akang la linung tsütaro hütsüba tsü ihsanü bichinü wükhang la amüwanung la linung. Hütsüeko, ihnü lungchire, Paul-nü tsachicho kyonü mütozah, chünye sü, ihnü azarü te yongeba tsü, ihsa apümnü, khüi ihsanü yochonginü, ihnü, ihrünü minü Sunday school teachers tinü minü khütang yuchinü yale, nührü khütang yochonginü, videos ti tingre, khangla palu yo notes minü, nührünü Bible minü, note down thsanü yale konü, yuchiko khütang khangyangre, konü lungchire, nührünü yochonginü liba, nührünü jingringchonü liba palu turü khang, Tsingrangba khang jingringchonü liba tsü müchasohkonü, nührü atsauba lanü, hiba sign tsü atsauba nührünü bichiwü khang, wünung e konü ihnü lungchire, ko azengtacho la promise khüi liro hütsüba tsü, dikehko, dikeh yale, ko hütsüba tsü dikehnung, hütsüeko, hütsüba amüwanung tila nü ko ih zehnung, hütsüba amüwanung, azarü khüdu khüdu thsanungba nengdang, dangkhidangnangnü, nührünü khüta jingringcho, khüta yochonginü yaro, mütozah, yochonginü jingringchonungba nengdang, ihsa te changdare, Tsingrangba-nü nührü apüm müwajüng. Hila ihnü Tsingrangba-nü hita shi ihsa khyang langnü choningdang, Tsingrangba khyang anengse chonü, ihnü pemi khüdu dangkhidangnangre. Amüsauba kubong Tsingrang nü khyang mütozah anengse ko ade chamüla chore. Chünye sü mütozah nü amüwanung timi chah langnünung tsü, nohlüm khehnung tsü, bekhyah tsü, müwajücho nü khyang anengse ade chamüla chore. Amüiba kubong Tsingrang ihrünü nohlüm khehba la. Amüsauba kubong Tsingrang ihrü müchangnü amüwanung ngunung e konü lungchire. Hallelujah, wa Tsingrang azarü khütoinü, nü yu arangcheh nyiko, wa Tsingrang nü nyepü müipi khyang nü müwajüng, nü amüwanung timi chah arüh nyepü müipi khyang langnang nünü trongnüba. Jisu hiba bekhyah nünü müwajücho nü khyang du anengse cho. Ihrü akang bekhyah müsacheh nü khehla pehjü dangkhidangnangre, ta nünü khüta la mühirü apüm nü lümchore de thsaang. Amen.